Сочире Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ уҫӑлчӗ. Унта 180 ҫӗршыври 20 пин ытла ҫын хутшӑнать. Чӑваш Ен делегацийӗ те форума пысӑк йышпа кайнӑ. Вӗсене хавхалантарма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пырса ҫитнӗ. Фестивальте Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Уйрӑммӑн илсен хӑнасене телефонсене авӑрламалли мечӗк евӗр хатӗрпе паллаштарчӗҫ. Экспозицине Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ, Олимп комитечӗн пуҫлӑхӗ Александр Жуков тивӗҫлипе хакларӗ. Фестивале Чӑваш Енрен 125 ҫын хутшӑнать. Унсӑр пуҫне ӗҫ-пуҫа йӗркелесе пыма республикӑран тепӗр 60 волонтер кайнӑ. Ҫамрӑксем форумра хӑйсен проекчӗсемпе паллаштараҫҫӗ, пӗр-пӗрин опычӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, ҫӗнӗ юлташсем тупаҫҫӗ. Выставкӑра эпир тӗрлӗ ҫамрӑк ачасемпе ют ҫӗршывсенчен, ют тӗрлӗ Раҫҫейри регионсенчен паллашрӑмӑр тата пӗр-пӗрне социальнӑй сетьсенче тупрӑмӑр. Фото ҫапрӑмӑр тата питӗ вӑйлӑ лайӑх вӑхӑта пӗрле ирттертӗмӗр. Ҫак ачасем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен регионсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен ҫӗршывӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ман шутпа, ҫамрӑк фестивальсем уйрӑмах та ирттерес пулать. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк фестивальсем пире паллаштараҫ пӗр-пӗринпе.